salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Coma èstona para tan-tarètan, mon ngoca'a dhisa èsalameddhi, dusun èsalameddhi, nèka kamma bâdâ dhisa ta' salamet. Mon dhisa nèka ghi' mastè salamet. Karna tadâ' dimma bâdâ dhisa selingkuh, bâdâ? Bâdâ dhisa selingkuh. Masa, Bu? Dusun, bu'-mabu'ân, bâdâ? Ah, bong. Justru malah sè parlo èsalameddhi kaulâ bân sampèyan. Sè neng-enneng è dusun nèka. Mon dusun ta' kèra rapa-rapa, karna dusun ta' pernah alakon dhusa, dusun ta' pernah alakon ma'siyat, tapè sè neng-enneng neng è dusun, nga' kaulâ bân sampèyan, rèya sè moddhâk bân cècè' bânnya'an dhusana. Ghi napa ènggi? Maka saat samangkèn mayu salameddhin, colo' andi' lèsan mayu salameddhin, andi' mata mayu salameddhin, dhâlemma salameddhâna colo', jhâ' bân-saron bân acaca, jhâ' bân-saron bân abhânta, jhâ' pak-carpak bân jhâ' bâk-corbâk ka orèng, mala jhâ' ngèdhing torkop bân orèng. Sayyidina Muhammad, An-Nabiyil Amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, sholatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para asatidz, pemuka agama, sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut asmaèpon tong-sèttong kalabân ta' mengurangi rasa hormat kepada para beliau sadhâjâ sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi. Raisul Qaryah, Bapak Kepala Desa yang juga saya hormati, hadirin wal hadirat yang hadir pada saat samangkèn, kasadhâjâna sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ hormati. Maka untuk mengawali papangghiyân kita è saat samangkèn ngèrèng, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto senantiasa menghaturkan pojhi tor sokkor kita kepada Allah karena ampon cè' bânnya'na nikmat yang Allah berikan dâ' ka kita sadhâjâ. Abâ' èparèngè sehat, èparèngè salamet. Bahkan è saat samangkèn kaulâ bân panjhennengngan ditakdirkan kaangghuy apolong tor akompol dâlem rangka kaangghuy rowat dusun otabâ salameddhân dusun. Hal ka'dinto adalah merupakan nikmat yang besar sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Maka mandhâr samoghâ rabuna hadirnya, kompolnya kita ka'dinto senantiasa akan selalu diberikan tambahan nikmat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bân jhughân pasèra sè apolong, sè akompol è sa'at samangkèn, salastarèna palèman dhâri acara ka'dinto dâpa' ka compo' bâng-sèbâng, moghâ-moghâ kasala'an bân dhusa-dhusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Kemudian sè nomor dua, para rabu, sholawat ma'assalam mudah-mudahan senantiasa tetap kita haturkan kepada Nabi yang paling mulia. Nabi sing paling apik èngghi ka'dinto baginda kita, Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, dân kaulâ tapangghi sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto cè' sennengnga bân cè' bhungana. Anapa? Karna panjhennengngan sangat semangat luar biasa. Nèka biyasana kan èberri' interop mon pangajiyân. Kan jhâ' ta' osa, nah, panas. Toju' pagghun kompak, engko' bâsa. Nèka teppa' nèka. Alhamdulillah. Bân sè palèng bânnya' sè hadir, sè semangat, lakè'an malolo, binè'an tadâ'. Nèka sè ghâghâ. Biyasana mon pangajiyân-pangajiyân sè laèn, nèka kan binè'an sè palèng bânnya'. Khusus nèng è ka'jâ, buru mangkèn nèka ghulâ. Lakè'an malolo. Pola tadâ' binè'an, tadâ'. Nanti la binè' polè la. Mana tadâ'? Mon bâdâ engko'. Karna ghulâ ngabâssaghi panjhennengngan èpangghi dhâri patoju'na bân paromona. Karna orèng semangat ta' semangat, Pak, nèka ètemmo dhâri patoju'na bân paromona. Mon pon paroko'na nèka panyergo'na bâghâlem, pas semburraghi ka attas, ghuru tandhâna otangnga karè saparo. Tapè mon toju' la ta' patè sèpa' dâ' iyâ, aroko' ta' patè serghu', semburraghi ka bâbâ, berarti nyata dhâddhi otang ka Mekar. Sallallahu ala Muhammad. Wa alhamdulillah, è sa'at samangkèn kita secara bersama-sama ngalaksana'aghi salameddhân otabâ ruwettan dusun, apa nyamana? Dusun Japit yang kita laksanakan è sa'at samangkèn ngalerressi teppa' neng è bulân 1 Muharram. Maka harapan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, mudah-mudahan dusun, dhisa yang sa'at samangkèn ka'dinto èsalameddhi, moghâ-moghâ ollèya terros kasalameddhân dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penghunina, ra'yatta, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mandhâr èpatambâ'â berkat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnya' rejhekkè, salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Coma èstona para tan-tarètan, mon ngoca'a dhisa èsalameddhi, dusun èsalameddhi, nèka kamma bâdâ dhisa ta' salamet. Mon dhisa nèka ghi' mastè salamet. Karna tadâ' dimma bâdâ dhisa selingkuh, bâdâ? Bâdâ dhisa selingkuh. Masa, Bu? Dusun, bu'-mabu'ân, bâdâ? Nah, bong. Justru malah sè parlo èsalameddhi kaulâ bân sampèyan. Sè neng-enneng è dusun nèka. Mon dusun ta' kèra rapa-rapa, karna dusun ta' pernah alakon dhusa, dusun ta' pernah alakon ma'siyat, tapè sè neng-enneng neng è dusun, nga' kaulâ bân sampèyan, rèya sè moddhâk bân cècè' bânnya'na dhusana. Ghi napa ènggi? Maka sa'at samangkèn mayu' salameddhin, colo' andi' lèsan mayu' salameddhin, andi' mata mayu' salameddhin, dâlemma salameddhâna colo', Karena salamatul insan fi hifdzil lisan. Salametta manossa rèya paca'an lèsanna. Mon lèsanna mapan, mon lèsanna bhâghus, mon lèsanna jujur, mon lèsanna rapa', insyaallah bhâkal salamet. Tapè makkèya soghi, makkèya pènter, makkèya kaya, amo'a malolo kèng corpotan ka tatangghâ. Ampo nya'-ngoca' ka tatangghâ, ampo abhânta jhubâ'ân tatangghâ. Wah, èkèdhing ra-kèra, ra-kèra. Èpacalopok napa ta' èpacalopok? Berarti salamettè enggak salamettè manossa nèko yo tergantung kelakuanè dhèwè-dhèwè, kok. Lamun kelakuan kaulâ saking panjhennengngan apik, maka bakal bagus. Karena apa yang kita tanam itu akan kita panen. Nah, panjhennengngan nanem kopi. Nah, apa sè èarep dhâri kopi? Kan buwâna. Kopi ètanem pastè abuwâ, bân buwâna pastè èpolong bân sè nanem. Maka enga' kaulâ bân panjhennengngan saat samangkèn namen kabhâghusân, namen tatakrama, namen akhlak sè molja, maka ta' dumadiyân bânnya' orèng sè senneng. Enga' salameddhân nèka saat samangkèn, oke, bagus juga, mapan juga. Tapè lebbi dhâri nèka bânnè ghun pèra' salamet adu'a malolo, tapè mayu ajâgâ tèngkana, ajâgâ kalakowanna, ajâgâ akhlakka. Terutama atè, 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 yu papotè. Ayo pabersè sopajâ dhâddhi rèng ngartè. Kadhâng orèng tarètan sè andi' atè, nèka ta' potè, nèka ta' bersè. Iriyan bân dengkiyan ngaburiken ka tatangghâ. Iriyan kadhâng sombong, terro bhunga ta' kèra bhunga. Ghi napa èngghi? Bhunga dâ' remma, mon atè dengkiyan. Sennengnga dâ' remma, mon atè dengkiyan. Orèng mon dengkiyan, para hadirin sè molja, ta' poron bâdâ orèng bahagia, ta' senneng bâdâ orèng bhunga. Arapa? Karna tako' kala abâ' kala saèng. Bâdâ orèng abângon compo' mapan, lè-mellè bhâghus, abâ' atèna ta' bersè, adâ' iri dan dengki. Sè biyasana mon bâdâ orèng senneng noro' senneng, adâ' senneng. Bâdâ tatangghâna kelar lè-mellè, asam lambung koma, nyencet, nyencet. Dâ' bahagia, dâ'. Salamet, dâ'. Maka salameddhân ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan parutin sabbhân taon, sabbhân dâpa' ka bulân Sora, mabâdâ salameddhân. Kèng sè palèng poko' bân sè palèng penting, salameddhi atè kaulâ bân panjhennengngan, salameddhi pèkkèran kaulâ bân panjhennengngan, salameddhi kalakowan kaulâ bân panjhennengngan, malè kaulâ bân panjhennengngan èpadhâddhi orèng sè salamet. Mangkana èpon dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Suatu hari harta bân ana' kaulâ bân panjhennengngan tidak akan bisa membawa manfaat illa biqalbin salim, kajhâbhâ atè sè salamet ka Allah. Qalbun salim, atè sè mapan. Qalbun salim, atè sè bhâghus. Qalbun salim, atè sè asambhung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ghulâ andi' atè torè palèbâr. Karna mon copè' ta' nyaman, karna Mon bi' binè sè bâb copè' nyaman. Tapè mon atè sampè' copè', kan? Atè mon copè', andi' masalah kènè' bisa dhâddhi rajâ. Tapè mon atè nèka lèbât, dina ma' rajâ masalana, dina ma' rajâ masalana, tapè mon atèna lèbâr, maka masalah sè rajâ bhâkal kènè'. Tawar jhânjhân, ya. Ah. Aduh, oh, ontong. Anèka napa? Bân, ibu tolong dua. Ay, gila. Anèka botol, gila ini. Botol nèka bâdâ aèng. Mon botol nèka èberri'in bujâ sasèndhu', korcong-korcong pas ènom, ra-kèra acèng napa tabâr? Acèng. Nyuwun napa acèng? Mon botol nèka èberri'i bujâ, korcong-korcong pas ènom, ra-kèra rassana tabâr napa acèng? Acèng. Acèng. Positif bhâkal acèng. Anapa? Karna kènè'. Samangkèn sampèyan mondhut bujâ padâ pa' sakintal, ghibâ toron ka Songay Bândâbâsa sè rajâ, sabâ' bujâna neng è Songay Bândâbâsa sè rajâ, marè sabâ' pas marè ghâr warassaè, ra-kèra acèng napa tabâr? Anapa ma' tabâr? Polana lèbâr. Dhâddhi, mon orèng andi' atè lèbâr, ta' kèra sakè'an atè. Mon atè nèka lèbâr, ta' kèra tersinggungan. Mon atè nèka lèbâr, ta' kèra ampo maca'an jhubâ'na orèng. Mon atè nèka lèbâr, ta' kèra sombong ka orèng. Mon atè nèka lèbâr, ta' kèra dengkiyan dâ' ka orèng. Pastè senneng, Bu. Senneng, senneng. Rokon, ta' tokaran. Atè nèka lèbâr. Mon atè nèka rowa ngola'. Ini kesi bahaya. Bahaya mon atè nèka rowa ngola'. Ongguwan ta' nemmo teppa'. Nah, iyâ, kaulâ bân panjhennengngan pon abhâkal èpabaik, ditampakkan kebaikan, èpabhâghus, tapè, bâh, katemmo ka orèng sè atèna ghâlâbung ola', ta' cocok. Ongguwan. Pagghun ghina ta' teppa', iyâ, pagghun. Anapa? Kèng aola'. Ampon aola', adâ' orèng. Coba kabbhi. Ongguwan. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan yèn kepèngèn uripi mulya, yèn kepèngèn uripi salamet, maju kalakowan kaulâ bân panjhennengngan pasala. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Manabi è Korea, manabi è dusun, manabi è dhisa, manabi kacamatan, manabi è Jawa Timur, manabi è Jakarta, manabi sadhunnya, angghep samangkèn sadhisa, amanu wattaqau, iman bân tako' ka Allah. Lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, maka Allah bhâkal matoron berkah dhâri langngè' bân dhâri bhumè, mon orèng-orèngnga iman bân takwa dâ' ka Ghustè Allah. Nah, orèng takwa dâ' ka Allah, bânnè polana sorbhâna apa. Jadi, ma' polana sorbhâna lapis pèddhâ' ka palèng takwa, belum tentu, bro. Polana wah, kalambhi potè, wah, palèng takwa, bukan dilihat dari kalambhi potèna, bânnè. Orèng samangkèn ètanya'aghi kemma tako' ka Allah bân binèna. Ajâwâb, "Ka Allah, yâ carpa'." Carpa' lebbi tako' ka sè binè'. Ongghun iyâ. Jhârèngan kaulâ bân panjhennengngan mapagoncèng bân sè binè', jhârèng tako' sè rèk-lèrèkanna. Apa pas sè binè' tako'? Sè rambut pirang-pirang pas kanjâna dalam bisa rokok. Pas pirang-pirang, kanjâna kan dia orang baru dadang. Mentah. ta' manten, dong. Sweet, sweet, sweet. Udah tako' ka Allah. Maka malarat orèng sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ongghuwân malarat. Malarat. Ternyata kaulâ bân panjhennengngan lebbi todus ka manossa, lebbi malo ka manossa, lebbi tako' ka manossa katèmbhâng ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' bisa kaulâ bân panjhennengngan lebbi todus bân lebbi tako' ka manossa? Coba, kaulâ bân panjhennengngan pas entar bâk langka'an orèngnga, entar ka kebbhun kopi. Mon orèng tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' kèra ngèco' kopina orèng, ta' kèra, yâ. Mon orèng tako' ka Allah, amon tako' ka manossa, sènga' manossana tadâ', ta' èjâgâ kopina. Èpaghemmet kopina dâ' sakalè. Èngghi, èngghi. La, jâgâ kopina orèng sè ngèco'. Ngèco' kopi. Tapè mon kaulâ bân panjhennengngan tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu merasa èawasi bân Allah, selalu merasa èolatè bân Allah. Walaupun di mana pun kaulâ bân panjhennengngan berada, kita akan selalu merasa ètengalè bân Allah. Karena merasa èolatè, merasa ètengalè, tako' engko' todus malo dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka torè kaulâ bân panjhennengngan para rabu sè molja, pakabhuwâ ongghu ka Pangèran. Mon terro èpabaroka'a, kalowar dâri langngè' bân dâri bhumè sè bâdâ neng è dusun Jampit nèka, para tan-tarètan. Dhâddhi salameddhân bhâghus nèka, salameddhân. Tapè sudahkah kaulâ bân panjhennengngan masalamet kalakowanna? Masalamet dâri tèngkana, masalamet dâri akhlakka. Sudahkah kaulâ bân panjhennengngan salèng lebur ka tatangghâna, salèng lebur, salèng rokon ka tatangghâna? Sudahkah kaulâ bân panjhennengngan ta' patè abhântaan jhubâ'na tatangghâna, karna bânnya' orèng samangkèn palèng pènter maca kasala'anna tatangghâna, tapè kaloppaè kaangghuy maca kasala'anna abâ' dhibi'? Nah. Itu maca orèng pèntar. Orèng sè kabânta bucco', iyâ bucco', padahal abâ' dhibi'na bulâng. Masa itu orang yang beriman? Masa itu orang yang bertakwa? Kan kagak lah. Kagak. Tidak begitu orang yang bertakwa, tidak begitu orang yang beriman, para hadirin sè molja. Lah, maka kaulâ bân panjhennengngan maju. Pola tèngkana kaulâ bân panjhennengngan mayu pateppa'. Pola tèngkana kaulâ bân panjhennengngan mayu pasèpa'. Ibadah tingkattaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' pakaloppaè abâ' enga' dâ' ka Allah. Karna bânnya' manossa sa'at samangkèn pon loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon bab urusan dhunnya, abâ' ma' semangat mon urusan dhunnya. Mon bab kakaja'an, bab pèssè, abâ' ghi' semangat kaangghuy meraihnya. Tapè mon dhilâ pon bab èsoro enga' dâ' ka Allah, èsoro abhâktè dâ' ka Allah, èsoro ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengapa kaulâ bân panjhennengngan lo' patè semangat? Nèka tandhâna bahwa kaulâ bân panjhennengngan imanna ampon molaè tèpès. Maka mayu, è manossa, abâ' kabbhi sadhâjâna. Iyâ, kita punya di bawah. Ayo, Dor. Kasih ya. Iya, iya, iya. Oh, maka torè sadhâjâna, abâ' nèka sakabbhiyânna, ongghu-ongghu enga'a dâ' ka Allah Pangèranna. Jhâ' sampè' abâ' loppa ka Allah Pangèranna, mon terro salamet, mayu Duduk. Paggun sè ghellâ', setelan nèko paggun sè ghellâ'. Wah, belum. Belum nyaman iki. Ampun, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah. Dhâddhi, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna mon mangkèn nèka para tan-tarètan pon loppa dâ' ka Allah, bagaimana kaulâ bân panjhennengngan bisa loppa dâ' ka Allah? Coba kaulâ terro tanya ka panjhennengngan, sè nyèpta abâ', sè maodi' abâ', pasèra? Allah. Mana mau? Mana lempong oleh? Ya, pasèra sè nyèpta'aghi kaulâ bân panjhennengngan? Allah. Sè maghuli kaulâ bân panjhennengngan? Allah. Sè aberri' nyabâ kaulâ bân panjhennengngan? Allah. Ma' bisa kaulâ bân panjhennengngan ta' patè cinta dâ' ka Allah? Ghânèka pertanyaan. Anapa kaulâ bân panjhennengngan mè' lo' patè lebur dâ' ka Allah, mè' bisa kaulâ bân panjhennengngan terlalu lebur dâ' ka salaènna Allah? Coba, ma' lebur panjhennengngan ka pèssè bân ka Allah. Coba, coba jujur. Ah, jujur, jujur, jujur. Jangan ada yang munafik di antara kau semua. Coba, ma' lebur panjhennengngan dâ' ka Allah bân ka pèssè. Ka pèssè ta' bisa. Sampè' sampèyan 24 jam alako ta' nemmo kaso. Anapa? Karna panjhennengngan kennal ka pèssè. Mantap. Ka sè mèra rowa tao, ka sè biru rowa tao, mon sè mèra arowa 100, sè biru arowa ya, 1000, bâdâ sè 1000, bâdâ sè 50. Makanya semangat, kenapa? Karena kenal ka pèssè. Pèssè. Coba panjhennengngan ta' kenal ka pèssè. ODG, kadhâng gila, Pak. Beli pèssè. Apa beli pèssè 100? Beli 2000, beli 2000, kadhâng. Kadhâng beli 100 beko, kenapa? Karena dia tidak mengenal ka pèssè. Jadi berarti pengenalan pertama kali. Kenapa kaulâ bân panjhennengngan korang semangat dâ' ka Allah, korang cinta dâ' ka Allah, korang lebur dâ' ka Allah? Jawabannya sèttong, karena kaulâ bân panjhennengngan ghi' lo' kennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kok ka pèssè ghi' kennal, yo lebur, ya la kennal. Nè'-binè', topan napa nyamana ta' patè open ka kabâ-abâ'ân, bo. Pas ètapok pèssè 1 juta, billahi napa langsung, Pak? Ta' osa minta, langsung èberri'. Sakampang karena èberri', karena panggil langsung èberri'. Mon pèssè nèka, masya Allah, luar biasa, para rabu. Panyekka' dâ' kabâ-abâ'ân kaulâ bân panjhennengngan. Coba, bâdâ tatangghâ ta' patè nyaman ka bâ-abâ'ân, bâdâ tatangghâ ta' patè lebur ka bâ-abâ'ân, kèng bâ-abâ'ân sè andi' rajhekkè pabâ'-bânnya', èberri' 2,5 juta, langsung aoba. Makè matto sakalè sè ta' patè nyaman ka bâ-abâ'ân rowa. Ah, coba berri'in pèssè, padâ pa' 10 juta dhâddhi. Ta' langkong ka ibu-ibu. Apa sajâna? Iya. Apa kana'-kana'? Engko' senneng ka bâ'na, ya, acocok ka mantowana kok. Ibu, kaso'on abdhina. Kèng jhâman abdhina ka'dinto samangkèn entar ka panjhennengngan ta' rèng polana kerrong pon andi' rejhekkè rajâ èparèngaghi, ya. Siapa langsung apa? Iya, parang, ya. Habis saja, habis saja. Èngghi ka'dinto, Ibu, bhunten kaulâ ka'dinto ngangghuy èparèngaghi ka ajunan 10 juta. Oh, makin banyak. Makin banyak. Mon ta' iyâ, terus kita cari tani masa sempur. Utang ngampung, utang ngampung, apa? Latihan kok ini 10 juta. Nèka. Nèka isi, macam-macam isi. Utang. Sampè' apamiliar, pamiliar kalèbun. Pamiliar patèngghi, wah, pamiliar SD mandi, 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 mandi. Sajutaan bân mèlè engko' la. Bâ, dâggi', bâ, dâggi', bâ, korupsi, enjâ' engko' la, rajin ngarasa sedekah. Oh, iya, model dia, wah, ini sih. Engko' sama longko, ini dia. Karna kaulâ bân panjhennengngan, akal kaulâ bân panjhennengngan, atè kaulâ bân panjhennengngan pon cenderung dâ' ka pèssè. Mangkana torè, pèssè èngghi torè, pèssè ghi sarè, pèssè ghi kasennengngè, tapè kaulâ bân panjhennengngan parlo diingat, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Bahwa akhirat lebih utama dari segala-galanya. Bahwa akhirat harus lebih diutamakan. Kaulâ bân panjhennengngan bhâkal molè ka akhirat sadhâjâna, kabbhi sè odi' sa'at samangkèn ta' kèra odi' terrosan. Kaulâ bân panjhennengngan lambâ' sè ngodâ, sè ghânthong samangkèn tèngghu ghâbâ sambi akaca, adâ' la kèra. Lambâ' sè ngelowèng rajina, lambâ' sè molos, moslim sè laos, mokoning rajina. Abit-abit samangkèn adâ' la ta' patè kasennengngè, la ta' patè ècintai, karna la bâkkèl lok la kèra. Tapè mon bâdâ binèna orèng mancellong. Bang, iyâ, sè soghi bhâkal matè. Sè soghi matè, sè mèskèn matè, sè koros matè, sè lempo matè, pak pejabat matè, bapak tani matè, bapak camat matè, pak kiai matè. Kurang ajar ya. Gila napa, sampèyan pon tadâ' ghulâ di-budi. Tandhâ, mèya, tandhâ. Nèngghâl ghulâ di-budi mèya tadâ'. Laisa kullu nafsin dzaiqatul maut. Awas sè anapas, awas sè anyabâ, kabbhi bhâkalan matè. Maka sabellun matè kaulâ bân panjhennengngan mayu atè-atè, mayu ngastètè, mayu asango potè, mayu asango bersè, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan bisa ètarèma bân Ghustè. Allahumma shalli ala Muhammad. Panjhennengngan ngibâ kasala'an bân dhusa, bânnya' adhinggâl kalakowan bhâghus, bânnya' adhinggâl kalakowan-kalakowan parènta Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak kita tinggalkan, para rabu sè molja. Bagaimana tanggung jawab kaulâ bân panjhennengngan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyâ, sè salamet, iyâ. Iyâ, sè entar ka Pangèran. Entar ka Pangèran, sèpa' loros, pongghun. Bhâkal salamet. Èngghi, nga' panjhennengngan entar ka Sorbhâjâ. Pas noro' bis jurusan Sorbhâjâ. Nyaman bisa, kereta bhâghus, sopèrra bhâghus. Nah, kèra dâpa' ka Sorbhâjâ mboten? Dâpa'. Ompama panjhennengngan entar ka Sorbhâjâ, pas lèbât Bali, lèbât Bali, pas nompa' bis ka Bali. Kèra-kèra dâpa' ka Sorbhâjâ napa pas dâpa' ka Bendungan Turis? Masih dâpa' ka Bendungan Turis. Jhâringan lopot, sasaranna lopot, tojjhuwânna abâ' ka Sorbhâjâ, tapè nompa'na bis bânnè ka Sorbhâjâ, tapè ka Bali. Padâ bân orèng entar ka Allah, abâliyâ dâ' ka Ghustè Allah, kèng kalakowanna kaulâ bân panjhennengngan ta' noro' parèntana Allah, ta' ngèrèng parèntana Allah, bânnya' alanggar parèntana Allah. Aduh, Pak, bisa jadi orèng bâbâna cocok matè. Ada dicinta, cinta tidak iya kan, Pak? Orèng sè abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dialah orang yang selalu mendahulukan Allah. Dialah orang yang selalu, napa nyamana, fokus ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asadhâka ikhlas karna Allah. Ngamal kalakowan ikhlas karna Allah. Bâdâ orèng adzan è masjid, otabâ è mosolla. Hayya 'alas shalah. Ya Allah, kocang kita pun. Ngino-ngino makana. Mon ngino kurang ngerti gitu. Mabuk, mabuk, mabuk. Kangkir kiai kita. Udah, udah. Apa ngino nggak betul ya? Astagfirullah. Pelka. Biar kan dia lo bilang ada. Dulu kue-kue kan nyata. Iya, Bapak punya. La ilaha illallah Muhammad. Hayya 'alas shalah. Cukup belum, cukup embi'. Kalau masa mau saya lebih. Mon orèng nèka para tan-tarètan mendahulukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, è nalèkana mèreng hayya 'alas shalah, kabhuru abâ' sè nyembhâna ka Allah, kabhuru abâ' sè aibâdâna ka Allah, kabhuru abâ' sè asolatta ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kèr-pèkkèr kaulâ bân panjhennengngan dhibi', napa kaulâ bân panjhennengngan è nalèkana ngèdingngaghi nga' ghânèka ghi' bhuru adzan ghânèka, apa sompek, apa lesso, padâ iyâ, padâ remma, ta' tao iyâ, apa semangat, apa senneng, embiyan dhibi' sè onèng. Mon panjhennengngan sompek, mon panjhennengngan ta' patè senneng, neng ngèdingngaghi la adzan polè, sapa coro neng masjid, bro. Berarti kaulâ bân panjhennengngan bâk èkorobung ola' atèna, iyâ, Bu. Apa-apa ini masih ada tong. Orang 80 tahun, Pak Sobu, ada nih lagi. Ayo, ayo, ayo. Akhirnya sè dâteng, sè dâteng, kaka tello' ya. Sè adzan man wi, sè amakmum, sè dâteng kunahi. Dâddi padâ wina. Akhirnya pon. Sè munahi ghellâ' ampon marè adzan, apa dzikir neng masjid. La ilaha illallah. Ya Allah. Ya Hayyu, ya Hayyu. Dâteng sè munahi. Akhirnya makmumnya. Cuman. Akhirnya ampon ngoca' subakum tanpa kenal. Akhirnya mereka budi. Subhanallah. Allahu Akbar. Budi. Allahu Akbar. Qala Tony. Amin. Teppa'na ruku', para tangka sujud. Allahu Akbar. Teppa'na sujud. Sè budi munawi, bakal ro bentok du. Bentok kan aku jeng, bentok kan setan. Akhirnya mohon dan sè munawi. Teppa'na tarèk di masjid, di ngado'aina. Akhirnya mohon di kebungkuna. Sè munawi, kali kok mahoto. Ada la ilaha illallah. Aduh, manis. Alah, panèko. Yâ, sakit, yâ, coma tellorè. Tengah tellorè copo. Iyâ, malah sè dâteng kèra kaduwâ, sè dâteng kèra katello'. Mon masjid mangkèn, Pak, mon masjid juwâ. Masjid pan-mapan di pinggiran jalan, bagus-bagus semua. Sampai lantai semua, catnya kayak emas, kuning-kuning emas. Tapi ternyata sè abhâjâng pèra' sakonè'. Rèken pèra' pènter abângon masjid, rèken pèra' pènter abângon Baitullah. Tapè dâ' sè abhâjâng, abhâjângnga sengka, asolatta sengka. Maka dâri ka'dinto torè kaulâ bân panjhennengngan asango sabellun kaulâ bân panjhennengngan matè abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kasimpulanna, para rabu sè molja, yèn kepèngèn kaulâ saking panjhennengngan nèko salamet, berarti mayu pasalamet kalakowanna, pasalamet atèna, pasalamet pèkkèran. Mon nèko lopot, lopot kaulâ bân panjhennengngan kabbhi ongghuwân. Nèka mon karep sinting, boh, billahi bahaya. Ongghuwân nèka mon karep sinting, bân, bah. Onèng kebbu, bân. Kebbu, kebbu. Onèng. Sè ngarana arowa, arowa, Pak, sinting kèya. Tapè lapar, ngakanna palèng, iyâ, mon ngèyor, palèng sèttong cè' lobâng marè. Tapè mon manossa karep sinting, bânnè pèra' sèttong, tondhunan. Orèng ta' pamèlo. Mon karep sinting. Enjâ', enjâ'. Mothak kon, mothak, mothak kon. Kesinting kèya, bisa adhâ'âr napa? Ghedhâng. Iyâ, palèng nem-nem kaya apa? Tapè mon eppa'na mothak karep sinting. Wah, colo' cèlo' dâ' sè karowa. Sè padâ ngarè ghedhâng, aghedhângan dina orèng. Adâ' sè karowa. Ètebbhâ. Nèka mon karep sinting. Mangkana nèka jhâ' kasinting, ayo. Jhâ' kasinting nèka. Wong nèka mon sinting, bahaya. Ngene binè, wah, ditek-ngetek, wah, sinting ka lakèna. Kadhâng, kadhâng, oh, tangkana bâli nè. Mon karep sinting, oh. Sè lakè' bâli bâlânjhâ 20. Tapè mon pèkkèranna waras, pèkkèranna teppa' bân pèkkèranna mapan, bâli 20 mon sè lakè'. Oh, Kak, alhamdulillah, sayang. Aku sebenarnya nggak tega sama kamu, Mas. Soalnya kamu makin pulang tiap hari kerja, walaupun aku cuma dikasih 20.000, aku bersyukur banget. Yang penting kakanda sehat, segar bugar, gitu harapan gua. Jambuk dia, 20.000. Lebih bagus nggak ini, ketimbang cong aja, cong. Kenapa nèka, Pak Tante? Jhâ' kasinting. Aduh. Nèka jhâ' kasinting, pas sebelum kaulâ bân panjhennengngan bertindak mau melakukan apapun, atè sampèyan. Kangas dheweyan. Lakè' engko' mon nga' arèya engko', bâ' nyamana tatangghâ engko'. Bâ' bhâghus, bâ' ta' ngarodiya dâ' ka orèng. Nah, nèka. Nèka ngastètèna. Tapè mon dhunnya bâdâ nèka, enjâ' sadhâjâ. Nèka yang berolah. Nah, dhâddhi, dâpa' ghânèka pas ayo ngastètè, ayo atè-atè. Mon la orèng ngastètè bân atè-atè, insyaallah bhâkal èpasalamet sareng Ghustè. Maka salametan saat samangkèn yang diadakan, moghâ-moghâ sadhâjâ sè ngaghungè hajat, ngaghungè niyatan kabbhi, moghâ-moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ èkabul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bulân Sora nèka di-mandina para rabu. Bulân Sora nèka, makanya Sura nèka, napa, bulân Muharram, bulân haram. Haram napa? Haram atokar, haram bâji' ka orèng, haram ngalakonè dhusa, haram ngalakonè maksiat. Mon binè', binè', binè' bongan ka sè lakè', ayo, mon dhâddhi ampon, ya, padâ. Ah, mon lakè'-lakè', lakè'-lakè', pojong-ojongan binèna, ah, mon dhâddhi jhâ' padâ jong-ojongan binèna, ambu. Lara alako, maju alako pateppa', entar nyarè kasat, ayo nyarè kasat pateppa', entar kaselingkuhan, lalala. Maju samangkèn obong pabersè, pasoccè, karena mangkèn bulân sè bersè, bulân sè soccè. Dhâddhi, malè bâdâ ghunana kaulâ bân panjhennengngan, ollè katampiyasan bâdâ neng è dâlem kennengngan sè bersè bân soccè. Nah, maka dari ka'dinto para hadirin sè molja, moga-moga salametan yang kita adakan saat samangkèn, dan semoga katarèma sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Kirana cokop. Sapanèka dhâri paponapa sè padâ bhâdhi sampèyaghi, mohon maaf manakala bâdâ kakorangan bân kacangkolangan dhâri paponapa sè padâ bhâdhi sè kadhâbu, pola bâdâ pitutur kata yang mungkin menyinggung perasaan pangghâliyân para ajunan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ ajunan maaf bân ajunan sapora, akhèrèpon bhâdhân kaulâ akhiri. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu.